conductor, pero tuve los segundos suficientes para reaccionar y mover la motocicleta hacia mi carril correspondiente, solo para darme cuenta de que, al mirar por el espejo lateral, no encontré al perro por ninguna parte. Lo busqué con la mirada entre aquellas casas blancas que quedaban a ambos lados de la calle. Era imposible que desapareciera, puesto que todas las viviendas contrastaban con el color del perro. No presté más atención porque iba unos minutos retrasado con mi pedido. La tienda con la que trabajo suele ser muy estricta con sus políticas de puntualidad y si desperdiciaba 3 minutos más el pedido sería gratis. Al menos para el cliente, si saben a lo que me refiero.